Frenchi krae all panev sõdur. Sa ei ole mõni jätta! Saapaid, ma ütleks viksida iga päev, nad on korrektsed ja ilmastiku kindlad. Mehe! Kappu korras! Rivi korr! Tere tulemast kuulema Sõdurile podcasti. Mina olen saatejuht Reemas Kert Väljak. Tänane saade on kindlasti midagi enneolematut, et meil avanes hea võimalus teha saade siis Eesti Kaitseväe erioperatsioonide väejuhatusest. Et see on siis vaste nii-öelda USA Special Forcele just kui. Ja uurime selle kohta siis nii palju, kui muurida saame, sest teadaolevalt on selle üksuse tegemised väga suurel määral salastatud. Ja lisaks avaneb võimalus ka tulevasel aastal erioperatsioonide väejuhatussega aega teenima minna, et uurime ka selle kohta natuke lähemalt. Ja saate külaliseks on meil siis erioperatsioonide väejuhatuse ülem, kolonel leitnant Margus Kuul. Tere tulemast saatesse. Tere päevast. Rõõm siin olla. Väga tore, et olete saanud siia tulla. Aga enne kui me teemakallale laskume, et mind huvitab, et kuidas ise sellisele ametikohale üldse olete välja nagu jõudnud, et alustasite teekonda siin kaitseväes juba 97. aastal, et võib-olla kirjeldage kesmalt, et kuidas see teekond teil siin kaitseväes on välja näinud? Jah, alustasin kaitseväeteenistust 97. aastal peale lähtekeskkooli lõpetamist. Otsustasin, et tahan saada ohvitseriks ja astusin Riigikaitseakadeemiasse kaitsekolledžisse. Seal sain olla suurusjärgus aasta, kui loodi 98. aastal sõjakool ja siis viidi mind selles mõttes sinna üle ja lõpetasin sõjakooli aastal 2000. Sealt tahtsin minna teenima Kuperjanovi jalave pataljoni, aga võtta näpust. Saadeti mereväkke. Rannakaitse kompaniisse olin seal rühmaülem. Sel hetkel rannakaitse sooviti arendada. Mul avanes võimalus minna õppima Ameerikasse. Saadeti USA merejalave ohvitseride baaskursusele, jalavekursusele. Tulin tagasi, jätkasin rannakaitse kompaniis kompani ülemana ja siis avastasin enda jaoks kaitseväe eliitväe osa scoutspataljoni. Olin kuulnud, et seal on missioonid ja kõva väljaõppe, nii et siis 2003 kuni 2007 teenisin scoutspataljonis rühmaülemana, tegin ühe tuuri siis välisoperatsioonil Iraagis ja avastasin, et on olemas selline koht nagu luurekeskus ja sel hetkel veel ei räägitud nagu erioperatsioonidest üldse avalikult, vaid läbi kolmandate allikate sain teada, et toimub mingisugune valik. Ja missiooni puhkuse ajal otsustasin siis valikule minna. Ja ma osutusin valituks, läksin tagasi Iraaki, lõpetasin oma välismissiooni ja siis mind määrati toonasse luurekeskusesse, viidi üle. Sealt edasi avanes mul võimalus minna õppima Ameerika Ühendriikidesse, lõpetasin USA erivägede kooli Fort Braggi, nii nagu sellemalt mainisid, rohelised paretid ja selles mõttes see oli nagu määrava tähtusega kool, sest seal ma tutvusin sellise valdkonnaga nagu tavatu sõjapidamine, millest me võime ka hiljem rääkida. Ja murdepunkt mõnes mõttes erioperatsioonide ülesehitamisel ja võime loomisel on kindral Ants Laaneotsa käsk 2008. aastal alustada põhimõtteliselt täiesti uue üksuse ehk erioperatsioonide gruppi loomist. 2013 siirdusin Ameerika Ühendriikidesse õppima magistratuuri. Teema oli siis irregulaarne sõjapidamine, erioperatsioonid. Sealt edasi eelnevalt muidugi teenisin EOG ülemana alates 2008. aastast. Siis olen olnud EOV staabi ülem ja eelmise aasta augustist olen siis erioperatsioonide väejuhatuse ülem. Nii et mul on harukordne võimalus näha erinevaid väelike, väeosasid ja ühte teemat või võimet arendada suurisjärgus 13 aastat. Teenida mitmete kaitseväejuhatajate otsealluvuses, näha, kuidas suhtutakse erioperatsioonidesse, kuidas erinevad inimesed näevad seda võimet. Et see on selline värvikirev teenistus. Jah, nagu paistab küll, et üsna värvikirev oleks just kui õige väljendus küll, et hakkasite nagu ühest otsast minema ja lõpuks olete nagu siia välja jõudnud, et tõesti päris põnev. Et kus teil endal üldse sellise tavatu sõjapidamise vastus huvi nii-öelda esmalt nagu kerkis? Kui mind saadeti Ameerika Ühendriikidesse erivägede kooli Fort Bragg,
sest eriväed on disainitud ja loodud tavatu sõjapidamise teostamiseks. Ja kui me räägime tavatus sõjapidamisel üldiselt, siis maakeeli on see tegelikult geriljasõda või partisani sõda. Ja kui lihtsalt definitsiooni vaadata, siis see on vastase poolt vallataval alal toimuv sõjapidamine, kus sõjaliste, poliitiliste või majanduslike eesmärkide saavutamiseks rakendatakse kirilja või põrandalustegevust ning millesse võidakse kaasata kohalik elanike ja vahendeid. Et eriväed ongi selles mõttes erilised, et operatsioone ja ülesanded täidetakse, mis on strateegilise tähtsusega läbi ja koos kohalik elanike. Mm-hmm. Selge, selge. Et, aga teeme kendale nüüd nii-öelda selgeks siis ka, et õigupoolest, et kus selle nii-öelda erioperatsioonide väejuhatuse juured nagu siiski on, et kus see kogu ettevõtmine siin nii-öelda Eesti kaitseväes algus on nagu saanud. Et on paperit järgi on see nii-öelda juba aastast 2008, samas olen kuulnud, et on ka juba eelnevalt enne seda midagi juba justkui toimunud on ju, nagu te ise ka mainisite, sellest varem küll ei räägitud, aga kus need juured siiski nii-öelda õigupoolest pärinevad? Juured pärinevad toonasest luurekeskusest. Ja üks erioperatsioonide võime loojatest on praegune Kaitseliidu ülem Riho Ühtegi, see on avalik nimi. On ka teisi inimesi, kes on väga tugevalt panustanud erioperatsioonide võime arendusse, keda ma kahjuks hetkel mainida ei saa, nad on seniaani tegevteenistuses. Infot selle kohta tegelikult leidub, et tuleb osata otsida. Näiteks kaitsekodu artiklid, kindral Ühtegi on kirjutanud samat moodi mina ja teised erioperatsioonide võime arendajad on kirjutanud selle kohta. Näiteks nagu inglid või kangelased, erioperatsioonide väejuhatuse lugu. Samat moodi Facebook, Instagram. Et soovitan kindlasti, kui soovitakse informatsiooni erioperatsioonide kohta, siis soovitan nendest kohtadest, nendest allikatest otsida. Jah, et selle informatsiooni otsimise kohta oli ka nii-öelda kindral Ühtegi on ka samas öelnud, et annate nii-öelda pigem informatsiooni välja, just et mitte nii-öelda näida nii-öelda kahtlasena, et see on mingi salastatud tegevus, keegi sellest teada nagu ei tohi, ongi just vastupidi, et annategi kõik info välja, mis te saate anda, et inimesed, kes nagu oleksid sellest nii-öelda erioperatsioonide väejuhatusest huvitatud, saaksid selle õige info ikkagi nagu kätte, eks? Aga kus tekib ikkagi see piir, et mida te nüüd saate väljastada, mida te nüüd ikkagi ei saa? Täienduseks Riho Ühtegi kommentaarile ütlen, et erioperatsioonid on alati seoses oma tegevusega vaikivad professionaalid. Ja ma seletan ära ka, miks see nii on. Et kui küsimus on, miks me hoiame oma tegevusi saladuses, siis esimene asi on see, et erioperatsioonid oma olemuselt on riiklikul tasandil strateegiline võime. Ei ole tähtis, kui suur see üksus on. Tähtis on see, et erioperatsioone rakendatakse strateegilise efekti saavutamiseks taktikalisel tasandil. Ja selle tulemana sõna on ka erioperatsioonid riigisaladusega kaetud, nad kasutavad salastatud informatsiooni ja erioperatsioonid oma olemuselt on mõeldud tõstma lahingutegevuses eduvõimekuse tõenäosust. Ja kui need isikud oleks avalikud, siis oleks ainult rida ebaõnnestunud erioperatsioone. Et erioperaatorid ei saa olla nagu rockstaarid, et kribavad Facebooki või Instagrami, et kuule, et valmistan ette eriti salajast operatsiooni, mis toimub siis 2 kuu pärast. Oleme treeninud juba pool aastat ja nii edasi. Et erioperaatorid oma operatsioonides kasutavad ajalis kriitilist informatsiooni ja on seotud ka luuretegevusega. Mitte luuretegevusega, vaid luurekeskustega, kus nad selle informatsiooni saavad. Ja samat moodi luurevaldkond on ju riigisaladusega kaetud. Et selliselt võiks seda siis kirjeldada. Jah, et võib just ka öelda, et olete nii-öelda siis ilma keebita nagu kangelased, kellest keegi midagi nagu ei tea, aga samas viita nagu väga olulisi asju nii-öelda operatsioone nagu ellu on ja meie selja taga, millest keegi nagu siis nii-öelda üldiselt ei kuule. Kuuldakse.
Erioperaatorid ei räägi tavaliselt käimasolevatest operatsioonidest ja tulevikuoperatsioonidest, aga edulugudest ja ka läbikukkumistest räägitakse ja tulebki rääkida, sest ega ju kõik erioperatsioonid ei ole edukad. Ja vahel taktikalisel tasandil läbikukkumine võib ka omada sellist positiivset efekti, mis sest, et operatsioon on ebaõnnestub, aga vastane vaatab, et ahoi, poisid, vaadake, millega te toime tulete. Ja võib teha teatud korrektuure. Et sellised asju on ajaloo praktikas ka juhtunud. Ja selge. Et aga kas ma olen ise nii-öelda kuulnud, et te olete ka ütleme seal pronksi ööl olnud nii-öelda, olite seal, saatsite midagi korda. Et kas teil on ütleme ka sellised näiteid võib-olla tuua mingitest näiteks õnnestunud projektidest, mida te olete nagu varem ellu viinud? No pronksiöö kohta ütlen ma nii, et ma ei kinnita seda väidet, ega ma ei lükka ka ümber. Jah, et see ongi info, mis mise nii-öelda olen ka nii-öelda avalikest allikatest nagu uurinud, et kuskil just kui midagi nagu oli. Ja... Ma arvan, et toonane luurekeskus andis ameti abi informatsiooni najal. Ja 2007 oli ju selline aasta, kus veel tegelikult erioperatsioonide grupp sellisel kujul ei olnud veel loodud. Et ma ise ei osalenud, nii et ma seda ei oska väga täpselt veel kommenteerida, sest pani sel ajal Ameerika Ühendriikides. Selge, selge. Aga okei, et küsingi niimoodi, et kui palju üldse see nii-öelda erioperatsioonide väejuhatus, et kui palju te teete koostööd ka ütleme teiste üksustega, näiteks teiste kaitseväe üksustega või üleüldiselt teiste nii-öelda NATO riikidega siis? Koostööd teeme me igapäevaselt. Suhtluskeel igapäevane on inglise keel. Partnerite poole pealt Prantsuse erivägedega, Ameerika erivägedega, Läti, Leedu, samat moodi suhtleme vajadusel mitte NATO riikide erioperatsioonide võimega. Et seltskond on sama kirju, kui on NATOs NATO nii-öelda riike. Ampluva on päriselt lai, eriti mis puudutab rahvusvahelisi õppusi. Näiteks üks õppus, mis on märkimist väärt, on Trojan Footprint, mida sa meedias ka kajastatakse. Nii et selles suhtes värvikirev teenistus, et igav meil ei ole. Vahel peame isegi valima, mida siis me teeme. Ja seda muidugi vastavalt kaitsepühataja korraldusele. Jah, et täiesti usun, et selline värvikirev ta ilmselt nagu on küll, on ju, et saata sellised nii-öelda, noh, väga erilise asja nagu teha võib-olla, mida tavapärane selline jalaväeüksus võib-olla ei teegi, on ju. Aga kui ütleme niimoodi, kui rääkida näiteks ka natuke ütleme sõjavarustusest, on ju, relvadest ja kõigist muust, on ju, et kui palju näiteks teie varustus üldse erineb näiteks tavapärasest jalaväeüksus omast? Mulle see küsimus väga meeldib. Seda küsimus küsitakse mul pea iga päev. Erinevate inimeste poolt. Ja vastus on tegelikult järgmine. Asi pole küsimus, kui palju, vaid miks erioperatsioonide varustus erineb tavavägede varustusest. Ja siin on üks põhjendus, ka põhjendusena võib tuua definitsiooni. Erioperatsioonid on spetsiaalselt määratud ülesandega, spetsiaalselt valitud, treenitud teostama erioperatsioone, mis on maakeeli tavavägede tegevusulatusest väljas. Neil ei ole selle jaoks vajalikku erivarustust. Ja võtmekoht on siin, on maa õhki vesi. Erioperaatorid peavad olema võimelised tegutsema maal, õhus ja ka vees tegema teatud nii-öelda tegevusi, sest see on ju infiltratsiooni meetod. Tavaliselt vaadatakse, et oh, nüüd lähen langevarega hüppama, et seksikas värk, on juba lennukist välja, teen omale selfie. Meie jaoks on see lihtsalt tööle saamine. Päris töö algab ju siis, kui sa oled seal objektil. Ja siis sa pead ka sealt välja saama. Ja sellesse piirkonda näiteks võib-olla ei ole isegi teid. Sa pead kasutama teisi vahendeid. Ei ole ju ime leida Facebook, mitte Facebookist, vaid leida internetist pildid Afganistani kohta, kus
USA eriväed kasutasid hobuseid selleks, et mägedes ringi liikuda. Millegi muuga nad riiki ringi liikuda ei saa. Nii et me kasutame, sest ülesande eripära paneb meile nii piirangud kui ka nõuded, missugust varustust me peaksime kasutama. See puudutab erivarustust, relvi. Ma toon lihtsa näite. Ütleme kuulivest. See operaator peab sama kuulivestiga, mis tal on, vajadusel teostama langevarihüppeid. Või järgmisel päeval ronima üles kruiisilaeva tekile, peenikest redelit. Ja seal on üks tore vidin, mida kutsutakse quick release. Et kui sa sellest nöörist tõmbad, siis see kuulivest langeb kahele poole laiali. Mõelge nüüd, kui see mees kukub sealt vette ja tal ei ole seda, et on eraldi disainitud, sest ta tegutseb nii vees, õhus kui maas. Tavaväed selliselt neid asju tegelikult ju ei tee. Et see on eraldi disainitud. Jah, et võib just ka nagu siis öelda, et varustus ongi vastavalt nii-öelda, noh, nii-öelda missioonile. Et seda, mida nagu vaja läheb, on ju seal kuskil trajektooril merest kuhugi metsast mägedesse, nii et vastavalt sellel ongi siis nii-öelda varustus seal nagu olemas. Võib nii öelda. Jah, seda võib öelda. Kus juures me kasutame ka palju kaitseväe varustust, sest kaitseväe varustus on olemas, et on väga hea varustus. Et meil on valida, et me saaksime kasutada kaitsevarustust ja eri ülesannete täitmiseks teatud varustuselemente, mida kaitsevägi ei kasuta, sest nad ei ole selleks spetsiaalselt treenitud ja ette valmistatud. Jah, aga selge. Läheksin siin kohal teemaga natuke edasi ka, et asi, millest on ütleme meedias ka kajastatud, on ütleme need valikkatsed sinna nii-öelda eri operatsioonide siis gruppi on ju. Et sellest on tehtud ka pealtnägijas kahe osaline saade, kus sai siis nii-öelda näha, et kuidas need katsed välja näevad. Et kui nüüd nendest natuke rääkida, et keda te ise näiteks ütleme sinna kandideerima üldse ootaksid, et milliseid isikuomadusi näiteks te kandidaatelt ootate? Ma alustaksin sellest, et kõigepealt oluline asi on see, et see isik peab olema vabatahtlik. Ta tahab teenida eri operatsioonides. Teiseks, tal on keskharidus. Tal on piisavalt hea üldfüüsiline vorm, et ta suudab valiku läbida. Ja oodatud on kõik kaasa arvatud naiste rahvad. Ja kui me räägime isiku omadustest, siis ta peab olema iseseisev. Valik on tehtud just nimelt nii raskeks, et panna kandidaat olukorda, kus ta on stressi all, kus ta peab toime tulema nii nagu operatsiooni piirkonnas rasketes oludes. Ehk kui ei ole sidet, ta peab iseseisvalt võtma vastu otsuseid. Ta on spetsiaalselt selle jaoks ka treenitud kasutama erinevaid nii-öelda eri vahendeid, et ellu jääd. Ja nii edasi. Meeskonna mängija. Kui tuleb inimene, kes on selline ühe mehe armee suhtumisega, siis suurema tõenäosega ta läbi ei löö, sest hästi oluline on see, et katsetel me ei vali mehi välja, hoopis vastupidi. Me valime mehi sisse. Ja see ei ole kogenud instruktorite töö, vaid see on ka nende inimeste või nende kandidaatide töö, kes on valikule tulnud, sest ta peab olema meeskonna mängija, et ta suudab väikese üksusega rasketes olukordades toime tulla. Meil on olnud ka kandidaati, kes on väga heas füüsilises vormis, aga ta ei ole meeskonna mängija. Et see asi pole alati olnud füüsilises vormis ja nii-öelda iseloomus. Jah, et mise nagu näen ka seda võib-olla isegi niimoodi, et kui ongi see nagu üksik võitleja, üksik hunt, kes on nagu siuke Rambo on ja ise teeb kõik asjad ära, aga noh, teatud asju võib-olla ei ole ka võimalik nagu üksi teha, et nagu teatud olukordades ongi ju vaja nii-öelda meeskonna tööd on ju, et sa ei saagi võib-olla üksi mingid asju nagu ellu viia. Võib-olla Jack Norris saab, meil ise. Võib-olla tema saab, et võib-olla tuleb tema ka teile kunagi nii-öelda kandideerima siis. Juba käinud, vaadake filmi. No selge, aga selles mõttes, et kui raskeks üldse nii-öelda võib hinnata siis seda nii-öelda läbi saamist või nii-öelda sisse arvamist, et võib öelda, et enamus kandidaate, kes tuleb, pigem ju ei läbi seda nii-öelda katset.
See on erioperatsioonide puhul norm, sest me otsime väheseid, häid, sõbralikke mehi ja naisi. Keskmine nii-öelda valikul välja kukkunute protsent, see on üle maailma statistika, on suurusjärgus 75-80%. On ka olnud juhtumeid, kus meil tuleb läbi 5%. Ja ma ütleksin nii, et ei ole, nii nagu ka kindral ühtegi on öelnud, et ei ole võimatuid ülesandeid. Et asi on isiku tahtes. Ja nii ongi. Mõni inimene või mõni kandidaat on meil käinud 3 korda. Esimene kord on ebaõnnestunud sellepärast, et füüsis ütles altera, hüppas altera maakeeli. Ja meie instruktorid väga hoolikalt jälgivad, et me ei lõhuks neid kandidaate. Kui tal on mingi vigastus, siis me parem katkestame selle valiku. Et oleks võimalus oma edasist elu või teenistust jätkata tervena ja tagasi tulla. Ja ongi käinud mõni mees 3 korda ja valiku läbinud. Ja see, mida näitab, ja see sama asi, mida ma tahtsin öelda, see ongi see sama tahe. Et ma ei ütle, et valik on keeruline. Ütlen, et valik on väljakutsuv, valik on huvitav. Ja mis eelkõige on see, et sa näed, kui kaugele sa ise oled võimeline oma nii-öelda vaimses ja füüsilises vormis minema. On olukordi, kus sa ütled kõik, mõistus. Ja sa lähed ikka edasi. Ja kui sa selle koha ületad, siis sa oled võitmatu. Aga valik ongi selliselt disainitud, on mõeldud, et sa oled stressis, sul on palju turmatust. Oleks ju tore, kui valiku kandidaadid tulevad hommikul kell 8.30, me pakume neile kohvi. Üleval on seina peal tunniplaan, et 9.00 hommiku jooks, riibulistes pükstes, kell 12.00 20 kätte kõverdust, et tundmatus. Ja sellepärast me ei räägi ka alati, et noh, et mis me nüüd täpselt teeme etapid. Kui me need ette ütleksime, siis kaob ära sõbralik üllatusmoment, mis on alati eriväelastele väga oluline. Nii et valik ei ole keeruline. Kõik on kinni tahtes. Jah, et üldjuhul ju, noh, nagu mind taha kogemisest võin öelda, et kus mul tavaliselt on hirm tekinud ja noh, olen ka teiste puhul näinud, ongi just selle nii-öelda tundmatu ees, et kui ei tea, mis on ees. Ehk siis, noh, see hakkab ka mõistus ise nagu ketram, et võibolla tuleb see on ju, tavaliselt mõeldakse selle kõige hulema värindi peale ja siis mõistus võibolla juba ise nagu, noh, annab selle vastus, et okei, aitab küll, on ju. Et noh, ma lihtsalt ei tea, mis tuleb, ma kardan, et tuleb see, on ju. Ja siis, noh, sealt inimene nagu võibolla ise panebki need piirid endale peale. Jah, sest inimene jõuab tegelikult väga palju. Rohkem kui ta arvab ja valik on see koht, kus kandidaadid saavad ka selle maitse suhu. Sest oluline asi, mida ma nüüd tahan mainida, on see, et oluline on jutumärkides maastiku läbivus. Ma seletan seda selliselt, et ei ole tähtis, kui suureks sa jõusaali sellest pumbalud oled. Sa pead ju oma töö kohustuste juures kandma selja kotti. Sul peab olema maastiku läbivus, sul peab olema vitaalsus. See on oluline. Ma olen näinud eri väelasi, kes on 1,50 m ja selja kott on 40 kg. Ja ta lüpsab kõik vennad läbi. Maastiku läbivus on see sõna. Jah, seda küll, sellega ma olen teiste nõus. Aga kui rääkida, ütleme nendest etappidest, et kuidas, ma saan aru, et see nii-öelda valik toimib siis 2 nädalat, on päris selline nagu pikaaegne sõike nagu läbimine, on ju, sõike tööintervju justkui. Eks siis, aga millisest etappidest täpsemalt see koosneb? Nii palju, kuidas saate nagu rääkida. Ma parandaksin siit. Ma ütleksin nii, et valik on erioperatsioonides igapäevane. Me oleme korraldanud varsti vist üle 30 valiku. Võibolla isegi rohkem, kui mälu ei peta. Me oleme muutnud valikut. Erioperatsioonides on kõige raskem teema, kuidas inimesi valida. See on igal pool selliselt. Jah, meil on olnud 2-nädalane valik. Nüüd me oleme seda valikut lühendanud. Oleme üle maailma saanud kogemusi erinevatelt erioperatsioonide üksustelt, rohelistelt paretidelt, Briti SAS-ilt, ja nii edasi. Et valik on lühem,
Karta ei ole vaja mitte midagi, tuleb ennast füüsiliselt ette valmistada. Oluline on see, et baasnõudmised ära täidetakse, sest kui sa täidad ära kaitseväe üldfüüsilise testi, siis on sul suurusjärgus päris hea võimalus seda valikut ka lõpetada. Ja nagu vist ma mainisin, et neid etappe me saame muuta, sest me disainime selle valiku käigult ka ümber vaadates, missugune kontingent või missugune isik koosseis meile kohale on tulnud. Kui tulevad sellised valged, kahemeetrised, sinisilmadega, näevad välja nagu Tolp Lugren, siis võibolla me paneme neile paar kivi seljakoti juurde, et nad ära väsitada. Et inimesed, kes valikule tulevad, on väga erineva taustaga, väga erineva füüsilise vormiga ja mõni üllatab ise ennast. Et ta on suuteline endeks asjadeks, mida eks ta nagu mitte kunagi pole arvanud. Ja see tuleb välja valiku käigus. Jah, et noh, ütleme ka nii, et ilmselt on enamus ju kandidaate sellises olukorras ka, kus nad polegi nagu ilmselt kunagi nagu old on, et siis seal võib need üllatusmomente, ma usun, et nagu tekida küll. Et isegi, igapäevaselt. Jah, et võin öelda, et isegi ajateenistuses on ju, on neid momente, kus sa polegi nagu varem olnud ja siis sa ongi täiesti uus olukord ja siis sa nagu jälgid kinnast kõrvalt, et kuidas sa nagu mingis olukorras nagu käitud ja siis tekib see mingi üllatusmoment sinna nagu juurde. Et see on alati nagu igal juhul põnev, võiks öelda. Aga okei, et ma, nagu ma küsin ühe küsimuse veel siia juurde, et selle valiku kohta, et mind ennast nagu huvitab, et üldjuhul vanus ei ole seal vist ju väga oluline, et igal vanuse grupil on ju võimalus seal need asjad kõik läbi teha. Alati võib oma taotluse esitada. Meil on olnud ka minu vanuseid mehi, kes on valiku läbinud. Muidugi selles vanuses mina olen nüüd 41, et see on ikka oma ette nii-öelda väljakutse. Jah, ja muidugi, et kannapöördet saab ka ju 40-selt teha nii, oma elus. Igas vanuses kannapöördet teha. Jah, teiste nõus. Mul on endal veel see küsimus enne õhku ka, et kui nüüd see valik läbitakse, tõesti siis inimene sai teile sinna gruppi, et kuidas üldjuhul see edasine elukäik nagu välja näeb, et kas ootate ise nii-öelda eluaegset pühendumist või üldjuhul inimene, kes nii raske etappi juba endale on ette võtnud, et võib eeldada, et ongi eluaegses jälle teil teenistuses? Ma arvan, et selle isiku kui ka organisatsiooni jaoks on oluline see, et läbib valiku, siis me aastaid treenime teda, et ta saaks küpseks operaatoriks. Panen sellele sõnale küpsus rõhku. Välja õppe kestab ju aastaid. Peale seda me ootame, et see inimene teenib edasi staabis, ta kasvatab järelkasvu eri operatsioonide grupis ja liigub sealt järgnevatele teenistuskohtadele, et kes on ühe korra olnud erivägedes, see jääb sellesse nii-öelda piraadi laeva kuni elu lõpuni, mis on ka teistes väeosades. Et me ei oota küll täiesti eluaegset, aga me ootame pikaajalist pühendumust. Võtme sõna ongi pikaajaline pühendumine. Et sa oled suuteline ka see, mis sul on õpetatud ja oma teenistuskogemust edasi anda. Sest see on väga hea küsimus, sest eri oskused on kaduvad oskused. Kui sa ei treeni, kui sa ei tee neid asju, siis sa kaotad. Eriti, mis puudutab käelisi oskusi, relvakäsitlus, langevarjuhüpped. Põhimõtteliselt kogu aeg peab olema käsi soe. Aga selge, liigume siit järgmise teema juurde edasi. Ja see ongi just teema, mis me tänast ütleme väga paelub on ju, sest et järgmisel aastal avaneb võimalus siis nii-öelda erioperatsioonide väejuhatusse tulla ka aega teenima. Eks siis teadolevalt saab siis nii-öelda juuli ja oktoobri kuu kutsega nagu tulla. Et esmalt siia selline küsimus teile, et kust üldse tuli see otsus hakata nagu välja treenima siis ajateenijad? Kui me vaatame kaitseväge, siis kaitsevägi on oma olemused reservarmee. Ja selleks, et saada järelkasvu, erioperatsioonide võimele, reservi, siis see on asjade loomulik käik. Ja vastavalt kaitsevõhataja otsusele me seda korraldust ka täidame. Et ütleksin seda sellisel kujul. Ja kavas on meil sisse võtta suurusjärgus rühmatäis.
mehi ja naisi, loodame ka, et naisi. Nad läbivad sõduri baaskursuse ja seejärel siis erioperatsioonide suunitusega kursuse. Ja lähevad reservi siis, kui lähevad reservi ka teised ajateenijad. Et me oleme selle väljaõppetsükli selliselt üles ehitanud, et mingisugune kulminatsioon harjutus peab olema ja nii nagu ikka kevadel on see kevatorm. Et kevatormi raames me saame oma saavad ajateenijad siis oma võimed proovile panna. Siin kohal ka toonitan, et me ei esita EOVET-i ajateenijatele selliseid nõuded, nagu on erioperatsioonide operaatoritel. EOG-operaatorid on klass kõrgemal. Kui rääkida sellest väljaõppest, siis väga oluline, nii nagu alati on, anda sõdurile väga head baasioskused. Märksõnadeks meie puhul on see, nii nagu erioperatsioonide puhul. Maa, õhk ja vesi, nad peavad oskama ujuda, nad peavad oskama langevariga välja hüpata, nad peavad tundma väikeüksustaktikat väga hästi. See tähendab seda, et taktikalisi harjutusi on neil piisavalt. Ja kindlasti see on üks uus väljund, sest kaitseväes ei ole seda varem olnud. Ja et ütlemegi, kuna seda polegi nagu varem olnud on ju, ja erioperatsioonide sellest nii-öelda grupist on ka sellised jutud levimas, et ongi hästi nagu spetsiaalne, väga nagu võib-olla raske on ju, et võib-olla äkki mõnel ajateenijal, kes võib-olla sooviks seda aega teenima tulla, äkki tekib hirm, et võib-olla ma ei saa seal hakkama näiteks, et mis te võib-olla oskaksite siin kohal öelda, et mainisite ka, et see nii raske päris ei ole, nagu nii-öelda need erioperaatorite tegemised on ju, aga kuivõrd raskeks siis ütleme seda füüsiline koormus seal võib nagu minna? No miinimum nõuded on meil täpselt sellised, nii nagu ka kaitseväe teenijatele. Kui nad tulevad teenima vabatahtega, siis küll me need ka üles treenime. Füüsiline vorm on ju täiesti saavutatav. Kõige olulisem ongi see sama vabatahe. Ja kui mõeldakse, et hirm, et ei saa hakkama, siis ma pööraks selle hoopiski teispidi, et ma tahan hakkama saada. Ma tahan olla erioperatsioonide ajateenija. Et selliselt peab mõtlema. See on väga oluline, et mõtte maailma muuta. See nagu maratoni jooksmine, et issand jumal, mul on 30, mis üle 30 kilomeetri, ei 42 kilomeetrit joostud. Tegelikult võib mõelda, oi, näe, juba 5 kilomeetrit joostud. Mõtte viisi tuleb muuta. Ja, ei, ma olen nagu täiesti nõus, et üldjuhul ju ajateenistuse jooksul ei tohiks sellised asja nagu ette tulla, mis on tõesti nagu nii ületamatud, et ma lihtsalt ei suuda ja kukun kokku enne, et pigem ongi lihtsalt see emotsionaalne reaktsioon seal taga, mis selle nagu ära määrab üldjuhul. Sest erioperatsioonide väejuhatus teenides on ajateenijal võimalus oma ajateenistusest teha meistriteos. Ma kordan veel kord, on võimalus ajateenistusest teha meistriteos. Eie väeosse tulemiseks peab olema vabatahtlik. Eks siis saan ka aru, et see ütleme kandideerimine sinna käibki siis läbi kaitseressursside ameti. Ja kui küsid, et aga kuna siis saab, siis ma ütlen kohe praegu. Kohe praegu, kui sa seda saadet kuulad, mine interneti, mine kaitseressursside veebilehele, seal on see informatsioon olemas ja hakka tegutsema. Olete ootatud. Ootame häid sõbralike meie naisi erioperatsioonide väejuhatuse aega teenima. Et oluline siin kohal, mida ajateenistus silmas pidades võib öelda, on see, et ega me neid inimesi peale ajateenistust ju selles mõttes nagu ära ei unusta. Et ollakse selles kogukonnas ikkagi sees, sest me kutsume need ajateenijad välja reservõppe kogunemistele, et nad ei pea kuskil mingisugust muud tegevust tegema, vaid nad on ka edasises elus seotud erioperatsioonidega läbi reservõppe kogumiste. Et nad on selles piraadilaevas sees. Nüüd on soov ka endal uuesti ja lausa ajateenistusest astuda.
tulin aasta liiga vara. Valikule olete alati tere tulnud. Jah, eks me näeme, mida tulevik ees ootab. Aga okei, et aga küsin niimoodi, et miks võiks üldse üks noor nii-öelda huvi tunda selle nii-öelda erioperatsioonide väejuhatuse kohta? Et mis seal sükest nii-öelda, mis seal nii eripärast nii-öelda on, mis võiks ühele noorele huvi pakkuda? See erioperatsioonid on veidikene teistmoodi maailm. Seal on oma jaga salastatust. Erioperatsioonid on kõrge riskiastmega tegevused. See tähendab seda, et meil on ka nõudmised teised. Treening on teine. Isegi filosoofi on teine. Arusaamine sellest maailma pildist. Sest aga ma ütlen, et erioperaatorid on vaikivad professionaalid. Ja teine asi see, et see on tegelikult väga hea aste edasiseks eluks. Kui sa oled olnud erioperatsioonide väehivutus ajateeni ja sulle see valdkond meeldib, tahad pühendusega teenida, sa saad teenida erioperatsioonide väehivutuses, sa saad kaitseväes teenida, sa saad teistesse jõustruktuurides edasist nii-öelda teenistust jätkata. Et see on unikaalne võimalus. Kui mina oleks ajateenija, siis ma oleks juba ammu kaitseressursside kodulehel ja oma vaevalduse ära kirjutanud. Aga selge, ma hakkaksin siis vaikselt otsi kokku tõmbama ka. Küsin teie enda käest veel niimoodi, et on teil siia veel midagi lisada ka? Üks asi on. Ja see puudutab kõiki neid inimesi, kes toetavad erioperatsioonide nii-öelda võitleid. Eriti, mis puudutab lähedasi. Sest töö on selline, kus erioperaatorid on kodust eemal, käivad õppustel, nii ka nagu kaitseväes üle üldiselt, aga mõnikord tehakse seda rohkem ja tehakse seda kauem. Et suur tänu kodustele ja lähedastele, kes toetavad oma perekondi või oma nii-öelda oma lähedas, kes teenib erioperatsioonide võimes. Et tänan teid saatesse tulemast. Ma tänan mind saatesse kutsumast, et mul oli võimalus seletada lahti ajateenistusse kutsumist, samuti erioperatsioonide võime olemust ja erioperatsioonidega seotud ülesandeid ja tegevusi. Aitäh! Ja rohkem infot saate siis nii-öelda selle kohta teema kohta uurida Facebookis samuti, The Estonian Special Operations Forces lehelt. Ja kindlasti jälgige ka Kaitseväe sotsiaalmeedia kanalid, Facebookis ja YouTubeis Sõduri leht ja Instagramis kaitsevägi.edf. Vabalt, rivitud!